Che quiz vuoi fare, Marzo? Dai! The songs Ma questa è nuova! Quale questa? No, è nuova, tre giorni fa, noi non si sentiva darmi una settimana Ma non è bello! Indomina la canzone italiana d'artesto, ma questo non l'avevamo effettivamente fatto Dai ti prego, vedo delle mie tendenze, ma ci sono, sono sharks F*** di monetizzato, dico solo, Dio, boh Alla fondata, reaction, sentimi, puoi trovare di tutto Non troverai bene di brutto Che f***o! Non ne sono più capace, sono diventato tutto ciò che odiavo E ti assicuro, non mi piace, questo è Lazza, 100 messaggi Com'è il giro? Eh, lui pesce, tu io Guardami che scureggio Questa è mango, è la noia, la noia Non so io, tu non devi mai parlare con queste bici, lo so che non siamo a 30 gradi, Dianna Io ragazzi, ve lo dico, eh, non riesco a capire neanche una Non so, si Ma è complicatissimo Grazie Abbronzatissima In questo film ci sei tu, i titoli di coda stanno fermi e noi che andiamo giù Si chiudogli occhi solo per vedere Ma che cazzo ne so Ehi No, ma io ho le melodie che conosco, non il testo E l'ho visto un angelo agli occhi scuri I capelli più corti del fiato Che culo Sicuri psicologi Che culo Psicologi Agli occhi scuri E i capelli più corti del fiato Ora non sei più mia Ah, ok Alfa cin cin Bravo Eh, non sei più mia Eh, tu non sei più tua Io non la sapevo questa Questa su TikTok è spammata a 2000 Voglio stare fuori come albergen nel fuoco non si dorme Facile Giovanna d'arco Sì Meglio, se non conosco i pinguini so felice Eh, dai, bellissima Annalisa Ho visto Ah, mon amour Se chi era un bambino Baccia lui Baccia lui Baccia lui Nel cul Mon amour Ah, è Davide Coezo E Jamie Doiz Coezo Mameree Cosa è la pandere? Ricordi non c'erano soldi C'eravamo io e te E sarà fottutamente stupe... Eh, blanco Eh, la canzone non la so Erco due Marlena, vinci la sera Spogliati nera Prendi tutto quello che fa comodo e sincera Penso Marlena No, dormirò da re Dormirò da re Chi ascolta seriamente i maneskin? Più o meno come fa un piccione Eh, bro, è il piccione Come si chiama la canzone? Ah, vorrei avere l'uccello Lo so che è brutto il paragone Eh? Questa è Achille Lauro Se la vi Sono un fenomeno Bella resta Siiii! Un quiz della musica che... Ma non c'è musica! Eh la viiii Eh la viiii Oh mio Dio Per ogni domanda Componi un verso Non siamo soli Eh logico Eh... Cesare Cremolini Però è sbagliata Non è logico Oh questa è bella Logico, non logico bro Eh... Vai a fare il culo Soltanto che la notte ora velocemente andasse Lo guardi? Notte, la notte direi Ma sei un'ignorante di merda comunque Ma dantite il testo così che si ne ricorda Ma sì, ma che caso Con i sogni dentro al biberon Yeah, rolling, rolling, rolling stone Questa è Gali Marzano Oh, rolling stone Oh, rolling stone Rolling stone A tutti quelli che tutti sognano Questa è... Eh... Max Pezzali L'amore che tutti amano Dai, che palle I nomi di questi pezzi di merda Non riconoscano Che ero un passo da perdere te Ma tu eri un passo da perdere... Eh... C'è Marco Tocco Pianeti Che ero un passo da perdere te Ma tu ero un passo da perdere che... E amore il mio grande amore che mi credi E questo è Guerriero di Marco Mengoni Bravo E amore il mio grande amore che mi credi Amore il mio grande amore che mi credi In quei bellissimi piedi E te li leccherò Eh... Ti ho visto! Non sei iscritto ancora al canale E non provare a skipparmi Devi iscriverti E ricordati Di bere 10 litri d'acqua al giorno Così muo- E io godo Non ho mai chiesto niente a nessuno Ma a nessuno non lo gioiai Sfer e basta Che non so come cazzo se chiama la canzone Te lo piccherò nel culo Sfer e basta Ma a nessuno non lo no Ma a nessuno Dentro questo tram tram Colpo rosa E tutte le girls mi amano Tutte le girls mi chiamano E questa è Tutte le girls di Anna Pepe Tutte le girls mi chiamano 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 Ho provato avere amiche ma Vengo dal cielo Si Faccio kaboom Ya Tu che fai pufe da Supreme Mustard Momo Ma cosa cazzo? Ma come fai a leggerlo e a farti venire in mente una roba? Ma no ma questa è Infinity love Non faceva così comunque è giusta eh Ma no ma no ma è vero Però mi si ferma al basso quando mi chiamano super classico Bravo Marzosa questa era tosta eh No No Cioè non lo era Si tosta tosta Non è così Sì, questa è Malibu di San Giovanni Strette, ferme le lancette Le lancette Poi ti do Sabile e care quelle belle tette Amore, tra le palazzine a fuoco La tua voce riconosce Tanto mai tango Amore Tra le palazzine a fuoco Certo, le immagini così non sono Granché nel video, però Non riesco a star bene perché non ti vedo per tutte Stesere, turetta No, Brescia E dove Stesere Vestite in bianco Tu con la fedina sporca Nessuna capriolè Mentre il sole tra Te lo giuro ragazzi Permette, non c'è la Non c'è la melodia C'è proprio niente Cazzo è coglione Questa è la quattro Se sto facendo il ceca È morto mai In un albergo che c'ho C'avevi il giro tuo Non pensare a domani Alza al cielo le mani Ma gli ubriachi che infami Perché me scopo i nani Non la so A noi domani ci basta Non la so Alle zora Ludwig Perché A noi domani Cerco di scordarti Ma so che non riuscirò Vabbè metri i neri dai Ma zucchio delle palle Fino a quando io potrò Cerco di scordarti Ma so che non riuscirò Le canto di fare Per sempre il mio primo love Sto zucchiando palle Potevo ballare con lui Ma sto qua a pazziare E sempre Tieni la mente Da Angelina Mango Che voce ragazzi Questa non è Ibiza Festival bar Con la cassa dritta Questa è Italo disco Di quei coglioni Ibiza Madonna quel meme Parlo inglese a madrid Parlo spagnolo a lisbona Guardo in italiana E psicologi Ottane State ottane State ottane Troppo tardi Succhiacazzi Bella questa Tu mi dicevi che Tutto passa Ma non mi passa Continua a non sentirmi Abbastanza Zazzone Che zazzone A lui fa un po' il pikmin Vero Vai in tele Fai schifo Vai bene Venduto Vai male Fallito Jackie Chan Questa è fezza Sembra semplice Grande pezzo Come la tua schiena Vestita da sera Sciogliti i capelli Poi balla un po' Questo è i rama nere Nera Nere si chiama Nera Faiata raga Vale Balla un po' Lo sai che la Lo sai che la Da chi i pirini Questo è Calcutta paracetamolo Bravo no Si chiama Si chiama Tachipirinam No è paracetamolo E cazzo E chiaro Che adesso mi leggo Dici di si Mentre te ne vai Un po' di te Pavarotti Dai era facile Ma frate ma chi se le ricorda Senza canzone sotto È impossibile Oh io per rinascere di nuovo Se ti cerco e non ti trovo Mi guardo quelle foto Boh foto ricordo Bravo Mi hai convinto Ce l'ha detto in un modo Che mi hai convinto E questa è Italia Italia Non dico faccia schifo Ma sarebbe certo meglio Se non ci fosse il tipo Ma come fai a conoscere Steccacare E come fa Conoce Ma accordito Le conosco Perché i pinguini tattici Li sentono tante persone Tra cui anche persone Magari vicine a me Io li sento No Preferirei uccidermi Sgozzarmi In questo mondo Dove tutti si dissano Siete i pinguini tattici Cioè Dovevo morire No so la loro storia Grande gem No grazie Lascia like E lascia un commento Commento Se no ti arriva Un destro sotto il mento Reactions e gaming Puoi trovare di tutto Non troverai mai Un edit brutto Non troverai mai